Hi there, my name is AJ Patel, and I'm the president of Vancouver Community College. I'm here at our beautiful Broadway campuses that are located on the traditional and unceded territory of the Musqueam, Squamish, and Tsleil-Waututh people who've been stewards of these lands since time immemorial, where we have the opportunity to work, learn, and play. I want to take this opportunity to welcome all of our students back to another amazing semester here at VCC, including those of you that are returning, and a special warm welcome to anyone that's new to VCC. I'm sure you will find Vancouver Community College to be a friendly place, a warm place, a welcoming place. We have a saying here at VCC, this is the place where you get real learning for real change. I know this is an exciting time of the year for you, but it can also present with some challenges throughout the semester. Please know that everyone here at VCC wants to support you. We have the resources available for you to be successful in your journey here at VCC. Whether you are new or returning student, we have plenty of resources to help you out at your first year at VCC. Starting with your student ID, you can bring a government piece of ID such as passport or your driver's license to our registrar's office as downtown or Broadway. At the downtown campus, you can get yourself pampered at the salon and spa. Get a haircut, facial, manicure, or a relaxation massage at a fraction of the cost of other venues. At each campus, Indigenous students can access the gathering spaces to meet resident elders, other students, use the computers to complete assignments, or just pop by to have a cup of coffee with us. At the Learning Center, get support from a professional tutor in English, math, science, or business. Improve your study strategies and test taking, or pick up some worksheets. The Students' Union of VCC is run for students by students. We're here to support you with money-saving services, awesome events, and by advocating to VCC on issues that students are facing. If you're looking to cover your tuition fees, come seek help at Financial Aid Office. We have plenty of resources including bursaries and scholarships. Our team is here to assist you with any questions or concerns you may have regarding general support for international students, as well as questions regarding study permit, co-work permit, off-campus work eligibility, and postgraduate work permit. We understand that being a student involves a lot of responsibilities, so visit us at Counseling Services for one-on-one confidential sessions including mental health, stress management, and career guidance. Our campuses are conventional, located near SkyTrain. Okay, we're live. Okay. สวัสดีครับทุกคนเจอกับต้นอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันหยุดต้นก็เลยถือโอกาสว่าต้นจะมาไลฟ์กับทางVCC นะครับผมมาให้เพื่อนๆรู้จักกับ VCC มากขึ้นนะครับวันนี้ต้นก็อยู่กับคุณแองเจล่านะครับผมจาก VCC เป็น representative นะครับผมวันนี้ agenda ของเราก็จะมีอยู่ไม่มากนะครับผมก็คือจะอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับผมต้นก็จะให้คุณแองเจล่าเนี่ยมาแนะนำเบื้องต้นเกี่ยวกับตัววิทยาลัย VCC นะครับผมโปรแกรมที่นักเรียนเนี่ยมีสิทธิ์ขอวีซ่าทำงานหลังเรียนจบหรือว่า postgrad work permit นะครับแล้วก็โอกาสต่อยอดจากการเรียนที่ VCC แล้วก็ ROI หลังจากการที่นักเรียนเรียนจบที่ VCC นะครับ ROI ก็คือ return on investment นะครับผมว่าการเรียนที่เราเรียนเนี่ยมันคุ้มไหมแล้วก็การทำงานหลังเรียนจบเนี่ยนักเรียนมีสิทธิ์ได้เงินเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่แต่ละสายงานนะครับ แล้วก็โอกาสการทำงานระหว่างเรียนแล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็นทุนการศึกษาที่ VCC วันนี้ก็คุณแองเจล่าอยู่กับต้นเขาก็จะมาอธิบายทั้งหมดเลยถ้านักเรียนมีคำถามหรือว่ามีอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางแอดมินแล้วก็ทางต้นทางคุณมารีก็จะช่วยเข้ามาตอบคำถามนะครับผม Okay, so Angela, could you begin by introducing yourself a little bit about the VCC? Okay. Hello. Good morning, everybody. Sawadika. My name is Angela, and I am the Manager of International Marketing, Recruitment, and Partnerships at Vancouver Community College, VCC, and I am based in Vancouver. So let me just begin by giving you a little bit of introduction about VCC and specifically why it's a good idea to study at VCC. So first of all, in case you didn't know already, VCC is located in downtown Vancouver.
We have 2 campuses, and those 2 campuses are very close to each other, about 15 to 20 minutes away by SkyTrain. And the reason that it's such a good choice to study in Vancouver is because it's the 3rd largest city in Canada. It's also the largest city in Western Canada. And the benefits of studying and living in such a big city is that there are so many job opportunities. There are many companies that headquarter in Vancouver or have branch offices or their companies set up here. And because of that, you will be expected to find a lot of job opportunities. Just like a lot of people in Thailand prefer to live in Bangkok, even though the cost of living may be a little bit higher compared to, smaller towns or cities in Thailand, a lot of people still go to Bangkok for the job opportunities, right? So similarly, when people do choose to live in Vancouver, that's because of the opportunities that they have. We also have a lot of programs at VCC that are very, very career driven, meaning that we're not teaching you very general theory or knowledge that is for research purposes. We're teaching you the skills that you need to learn to be able to do a particular job, especially in Canada or across the globe. So we have a lot of unique programs that you won't find in other colleges, especially in BC or in Canada. And because our programs are very, very unique, and they are also designed to train students to do jobs, specifically in Canada, we also have a very high employment rate. Now, the employment rates can change from time to time, and they can be different by program. But on average, the majority of our programs have a 90 to 95% employment rate, and students sometimes get a job offer even before they graduate. And just because students have high graduate employment rate and it's easy to get a job doesn't mean everybody will get a job in a field of their study. But at VCC, because we're training students for very particular programs, usually they're going into the fields that are related to their studies. So, you're not really wasting your time. You're going to have a really good opportunity when it comes to particular career and specialization. Another highlight is that as a college, we also offer a couple of bachelor degrees. One of them is in applied music, and the other one is hospitality management. So it's a degree program. If you have, a university degree already in hospitality and you don't want to study another 2-year diploma, but you maybe want another degree, you can consider this. It's a really good option. Just study 2 years, get a bachelor's degrees with us. If you already have a diploma or a degree in business or hospitality or tourism management. Some of our PGWP-eligible programs require only 5.5 IELTS. Some of them require 6.0, even though many of them still have the 6.0 requirement. You can find some programs that are at the lower requirement and still be successful if you come in with a 5.5. And in case, I think, the fact that you're listening to this live, you should be able to have pretty good commands of English. But in case you still need a little bit of upgrading, we also work with 2 language schools where you can study with them and then apply to our college conditionally. So TK, I'll let you do the translation, please. อันนี้นะครับผมก็จะเป็น VCC นะครับ VCC เนี่ยทุกแคมปัสของเขาเนี่ยก็จะอยู่ในดาวน์ทาวน์แวนคูเวอร์เลยซึ่งตัวแวนคูเวอร์เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวกรุงเทพบ้านเราก็คือจะเป็นแบบเป็นฟิลเมืองใหญ่ๆนะครับผมมีแหล่งช้อปปิ้งมากมายแต่ที่สำคัญนะครับว่าเวลาเหมือนบ้านเราเลยว่าทำไมเนี่ยมันถึงเป็นข้อดีที่คนเนี่ยต่างจังหวัดบางทีเข้ามาเรียนในกรุงเทพหรือว่าเข้ามาหางานในกรุงเทพเพราะว่างานในกรุงเทพเนี่ยมันเยอะใช่ไหมครับเช่นเดียวกับตัวแวนคูเวอร์ครับผมก็คือตัวงานในแวนคูเวอร์เนี่ยด้วยความที่เป็นเมืองจ๋ามากแล้วก็เป็นเมืองอันดับใหญ่อันดับ3ของแคนาดาเลยทำให้ตัวงานเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อีกข้อดีนะครับผมของ PCC ก็คือเขาเนี่ยออฟเฟอร์แบบว่าโปรแกรมหลากหลายมากครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้สอนเราแค่ตัวของทฤษฎีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการเน้น hands on learning ฝึกเราทำงานให้เตรียมพร้อมเราหลังเรียนจบว่าแบบโอเคเราเรียนจบปุ๊บเราจะพร้อมเข้าตลาดแรงงานเลยทำให้เราทำงานเป็นนะครับทำให้นักเรียนที่เรียนที่ VCC เนี่ยมี high employment rate ที่ค่อนข้างสูงมากๆก็คืออัตราการจ้างงานหลังเรียนจบนั่นเองก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 90-95% เลยหลังเรียนจบที่ VCC เนี่ย
ไม่ได้มีแค่ตัว Diploma กับ Certificate อย่างเดียวนะครับยังมีตัวของ Bachelor Degree ด้วยซึ่งก็จะมี Bachelor Degree of Hospitality Management กับ Apply Music นะครับผมซึ่งจะเป็น2ตัวที่เป็น Degree ของ Bachelor อีกอย่างถ้าสมมติว่านักเรียนสนใจที่จะไปเรียนที่ VCC ก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัว VCC เนี่ยบางทีนักเรียนไทยชอบกังวลเรื่องภาษาอังกฤษใช่ไหมครับแต่ว่าที่ VCC เนี่ยโปรแกรมที่ได้ PGWP เนี่ยก็มีโปรแกรมบางโปรแกรมที่รับ IELTS 5.5 ผมแต่ว่าก็จะมีบางโปรแกรมที่รับ 6 เช่นเดียวกันแต่ถ้ายังนักเรียนยังโอเคเรายังไม่สามารถ achieve สกอร์ตรงนั้นได้แล้วอยากจะจอย VCC ใช่ไหมครับก็ยังสามารถเรียนภาษาอังกฤษกับพาร์ทเนอร์สถาบันภาษาอังกฤษของทางเขาได้ด้วยซึ่งนั่นก็คือ IELTS กับทาง IELTS นั่นเองก็นักเรียนก็สามารถเรียน IELTS ก่อนแล้วก็ได้ conditional offers เข้าไปที่ VCC ได้ครับ Thank you, TK. And the highlight of today's session really, to begin with, is about the PGWP-eligible programs. And I know that you probably want to really take advantage of the maximum duration of the PGWP. So studying in a 2-year program that leads to a 3-year PGWP is something that you probably want to consider. So I'm going to highlight all of the 2-year diplomas and also post-degree diplomas that will lead to the 3-year postgrad work permit eligibility. Now, this is all alphabetical in a way for the program area. So the fact that I'm talking about one program first doesn't mean it's the most popular, even though our early childhood care and education diploma is one of the most popular currently. And in this program, you're going to learn all the specializations. So I think some institutions offer just one of the post-basic skills training. Some institutions offer both, but at VCC, you'll be able to learn everything. The first year of the program, it'll be basic training. After the first year, in the second year, you'll learn 2 specializations. One is infant toddler, which means that you will be trained to teach and care for children that are under 2 years of age. The other one is special needs. There may be kids that have physical or mental needs or maybe behavioral needs that require teachers to have a little bit more specialization and care. So as our graduates who complete our program successfully, they'll be able to get both the post-basic in addition to the ECE the ECE license. And this program is also very heavy on practicum. For the 2-year program, there'll be 7 practicum in total. So it's a very well-established program. How many practicum was it? 7. โอเคก็คือตัวนี้นะครับผมต้นอธิบายเบื้องต้นก่อนก็คือตัวที่แคนาดาเนี่ยเวลาเราเรียน Diploma กับตัว Post Diploma ใช่ไหมครับคือถ้าเราเรียน1ปีเนี่ยเราจะได้ Postgrad Work Permit เนี่ยอย่างที่นักเรียนรู้กันก็คือ1ปีแต่ถ้าเราเรียน2ปีเนี่ยเราจะได้ Postgrad Work Permit สูงสุดถึง3ปีซึ่งตัวที่คุณแองเจล่าเขาอธิบายอยู่ก็จะเป็นตัวpostgrad ตัว2ปีนะครับคือนักเรียนเรียน2ปีแล้วก็หลังนักเรียนเรียนจบเนี่ยก็จะได้โอกาสทำงานอีก3ปีซึ่งตัวโปรแกรมแรกนะครับผมว่า ECE Early Childhood Care and Education นะครับซึ่งที่ VCC เนี่ยเขาจะปีแรกที่นักเรียนเรียนเนี่ยก็คือจะเป็นเรียนแบบ Basic Training นะครับผมปีที่2นักเรียนก็จะเรียนพวก Specialization ซึ่งก็จะสอนเกี่ยวกับการดูแลเด็กเล็กแล้วก็แบบเหมือนแบบ special need ต่างๆของเด็กนะครับผมแล้วก็ตัวโปรแกรมนี้จะค่อนข้างหนักไปในการฝึกงานนะครับหรือ practicum นั่นเองซึ่งเขาจะมี7 practicum เลยส่วนใหญ่ก็จะเรียนจะได้ไปฝึกทำงานจริงๆกับนายจ้างจริงๆซึ่งถ้านักเรียนทำผลงานได้ดีระหว่างการฝึกงานนะครับนักเรียนก็จะมีโอกาสได้งานเยอะขึ้นด้วยเพราะว่านายจ้างเขาก็จะเห็นแววเราแล้วก็จะ offer งานเราก่อนเราเรียนจบด้วยซ้ำครับบางที And the next category of programs that I want to talk about are related to health and also wellness. The first program is Dental Technology Sciences Diploma. Now, this is the only diploma that is a little bit over 2 years. The total duration is 2 years and a few months. The last few months of the program is practicum. And this is also, VCC is the only institution in BC, in our province, that offers this program. So you can imagine every student that graduates from this program, they will write the license exam. And if they pass, it's very, very easy for them to get a job. The graduate employment rate is also very high because in order to become a dental technician, to work in the lab, to design and fabricate these dental pieces that go into somebody's mouth to restore the original state of the teeth, to make the teeth look beautiful and healthy,
it requires a license. So not everybody who doesn't have the experiences or the education can come into this profession. That's why these graduates are very, very much sought after. Very many opportunities for jobs. So that's the dental technology sciences diploma. Students do not have to face patients, so they don't really have to check anybody's teeth. They're working in the lab, wearing a lab coat like this, and their clients are basically the dental clinics and the dentists that will recommend patients to get like braces, or like, for example, myself, I use a night guard. When I sleep, I grind my teeth, so I have to put something in my mouth at night to prevent myself from chewing my own gum. So this is really not just for the old people, but everybody might need something like that in their life. So lots of jobs available. The second program is also one of the most popular programs these days, not just from Thai students but across the board, and it's healthcare assistant. So unlike dental technology sciences, these students in healthcare, they will have to learn how to take care of the elderly for the most part, to help them bathe, take a shower, take a bath, to brush their teeth, comb their hair, administer some medication. So it's really caring for the elderly for the majority of the clients. ก็อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมด้าน Health and Wellness นะครับผมตัวโปรแกรมแรกก็จะเป็น Dental Technology Science ซึ่งตัวนี้จะเป็นดิโพลมาตัวเดียวที่มีระยะเวลานานกว่า2ปีก็คือ 2.5 ปีนั่นเองซึ่งตัวโปรแกรมตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรมมันไม่ใช่เป็นหมอฟันนะครับแต่ว่าจะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนการดูแลช่องปากแบบว่าเหมือนเราทำงานในแลบนะครับพวกดีไซน์พวกอุปกรณ์ต่างๆอะไรครับอย่างเช่นฟันปลอมเนี่ยพวกการดีไซน์พวกนี้ก็จำเป็นต้องมี license ในการทำถูกไหมครับก็คือนักเรียนเรียนโปรแกรมนี้จบเนี่ยนักเรียนก็อาจจะต้องมีการสอบ license ถ้าผ่านเนี่ยก็คือจะมีโอกาสหางานเยอะมากๆตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่ยูนิคมากเพราะว่า VCC เป็นคนที่ออฟเฟอร์คนเดียวใน BC นั่นเองก็คือนักเรียนที่จบมาเนี่ยก็จะมีโอกาสหางานได้เยอะมากใน BC นะครับผมอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือ Healthcare Assistant ก็จะเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างป๊อปปูล่ามากๆเลยก็คือจะนักเรียนไทยหรือว่านักเรียนต่างชาติเนี่ยก็สนใจโปรแกรมนี้นะครับผมก็จะเป็นพวก career พวกแบบว่า Healthcare Assistant Nurse Assistant นะครับผมแล้วก็ Long Term Care Support Worker อะไรประมาณนี้ครับ Okay, so the other two programs in this area, these two programs, similar to healthcare assistants, they have to work with patients, with clients. They have to work with their body. So the last one here, occupational physical therapist assistant, this is an assistant training program that will be supporting the occupational therapist or the physical therapists. So for example, think of these people, the therapists, as doctors who are prescribing not medication, but treatment plans. Then the assistants are just like nurses or healthcare aides. They are supporting these professionals to do the jobs. So I think we're one of the only two institutions in BC that offer this program, the only one in Vancouver. And there are a lot of occupational therapists and physical therapist offices that are looking for assistant positions. So also a very popular high demand career to go into. The other one here, this is also a very popular program for Thai students specifically. This might be one of the top 5 that students from Thailand would choose. And what is this? This is a program that does not require a very high level of English. It only requires 5.5 IELTS. And what will students learn? They will learn anything to do with keeping a person healthy and have a good well-being. So for example, when it comes to the hair, students will need to learn the health of the scalp. Because if the scalp is not healthy, if the follicles are not healthy, then they will not be able to put chemical solutions on the hair to dye the hair to a different color or to perm it successfully. Because that means their scalp, the skin on the scalp is already damaged. So in order to be able to become a hairstylist, students will need to learn the scalp health and then also what kind of chemicals would have what kind of reactions on the human body. The other component, so in addition to hair, students will also learn about skin and body treatment. So that's anything to do with the skin and the body. So for example, facial, like in this picture, this is not in the movie, but this is actually in one of our training centers, training labs, where students are learning how to use different machines to do like facial care.
they will learn a little bit about massage. This is not RMT, not registered, but more like hot stone or relaxation massage, essential oil, that kind of thing. And the other thing that they also need to learn is hair removal, pedicure, manicure for the hand and the feet. So anything to do with the body to make a person feel well. And well-being is a very important topic these days. Especially a lot of people have a lot of stress. So to be able to feel good about themselves, this is how this program is introduced to the people in Vancouver. And there are many of our students who end up opening up their own salon and spa after graduation. If they do not want to work for a company, then they open up their own salon and spa. ก็อันนี้จะเป็นอีก2โปรแกรมนะครับผมโปรแกรมแรกก็จะเป็น Health and Wellness Professional Course Methodology นะครับผมซึ่งตัวโปรแกรมนี้ก็จะเป็นการสอนนักเรียนเกี่ยวกับพวกการแต่งหน้าพวกแบบว่าสปาต่างๆแบบว่าเหมือนแบบว่าการดูแลผมเหมือนแบบว่าคล้ายๆเหมือนเราเปิดซาลอนหรือว่าเราเปิดสปานะครับผมก็นักเรียนจะเรียนหมดเลยก็ตั้งแต่การดูแลผิวหน้าดูแลผมจะเขาเรียกไงจะทำสีผมยังไงมาร์กหน้ายังไงอะไรเงี้ยเรียนเรื่องการนวดนิดหน่อยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหแบบต้องมีมันไม่ใช่แบบการเรียนแบบที่มีไลเซนส์นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับที่แบบเป็นสปาครับผมก็คือตัวนี้ก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ค่อนข้างป๊อปปูล่าในแวนคูเวอร์เหมือนกันครับแล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งก็จะเป็นตัว occupational physical therapist assistant ก็คือจะเรียนเป็นผู้ช่วยกับของ physical therapist นั่นแหละครับผมก็เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นแค่2โปรแกรมที่มีออฟเฟอร์ใน BC นะครับผมแล้วก็มีแค่1โปรแกรมในแวนคูเวอร์ซึ่งก็อยู่ที่ VCC นั่นเองครับ Okay. And another highlight of VCC is our food service systems or the culinary and hospitality training. These are the biggest programs at our college, and we have been training a lot of cooks and hospitality professionals over the past many years, almost 60 years. So what are these programs? We have culinary arts, which is quite easy to understand. You train to become a cook and hopefully eventually become a chef. The other program is hospitality and food service systems management. Now, the reason that these two programs are PGWP eligible, because I know that some schools programs are not, is because we have a lot of focus on the food service and the systems running the food service outlets. So for example, for culinary students, we have 12 kitchens on our campus to train students. Every kitchen has a different purpose. For example, one of the kitchen will teach students how to make soup. The other kitchen is equipped to teach students how to make sandwiches. So there are a lot of kitchens where our students will be learning every day in those facilities. And when it comes to hospitality and food service systems management, our students in this program will also learn how to cook. They learn how to cook. They learn how to bartend, like mix drinks. We have a particular lab. It's called the beverage lab. But I call it the bartender's lab. They have a lot of mixing stations for students to learn how to, distinguish different types of alcohol and non-alcoholic beverage mixing. We also have a restaurant for both of these students separately. Culinary art students will be trained in a restaurant that is it's more high-end. So they will learn about lamb or duck breast or salmon. Like it's a little bit more high-end. Whereas the hospitality students will be training in a restaurant that is a little bit more, casual, like chicken wings, taco, hamburgers, that kind of stuff. So they're learning different things because culinary art students are trained to become a cook, a professional cook, eventually a chef. So they have to design their own menus. Whereas hospitality students, they need to know how the food service systems work. Even in hospitals or in golf courses, in a lot of industries, food service systems are needed. So it's not just about hotels or restaurants, right? There are a lot of places that will require professionals. Like I mentioned, hospitals or long-term care facilities, these kind of industries. So that's the main difference between these two. So our recommendation is if you just want to become a cook and know, like cook or maybe restaurant manager, then culinary arts. But if you want to have more options, then hospitality and food service systems management will be a better choice for you. ก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวสาขา Food Service System นะครับก็จะมีอยู่2สาขาก็คือ
ตรงนี้ก็คือจะเป็น Culinary Art กับ Hospitality and Food Service System Management ซึ่งความแตกต่างของ2โปรแกรมนี้หลักๆก็คือ Culinary Art เนี่ยคือนักเรียนที่เรียนเขาก็จะเหมือนเรียนไปเป็นเหมือนคุกแล้วก็เรียนไปเป็นเชฟนะครับผมแต่ว่า Hospitality Management เนี่ยเขาจะเรียนไปเป็นเหมือนคือนักเรียนจะเรียนเกี่ยวกับระบบการเซอร์วิสในแบบ hospitality field นะครับผมอาจจะแบบเป็น restaurant manager food service manager เรียนรู้เกี่ยวกับระบบเพราะว่าจริงๆการเสิร์ฟอาหารหรือว่าการดูแลพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ในพวกแบบว่าโรงแรมครับผมอาจจะมีแบบว่าในโรงพยาบาลในสถานที่ต่างๆที่แบบว่าต้องการ food service system ตรงนี้ครับผมก็พวกนี้ก็จะสามารถเป็น manager ถ้าเรียนอยากเป็นเชฟเนี่ยให้เรียน culinary art แต่ถ้าเรียนอยากเป็นแบบดูเบื้องหลังดูเป็นแบบว่าเป็นเมเนเจอร์รู้ overall ภาพรวมแล้วก็มีออปชันมากกว่าก็จะเรียนเป็น hospitality system management แทนนะครับตัว2ตัวนี้ก็คือเขาจะมีพวกครัวให้นักเรียนฝึกเนี่ย12ครัวเลยก็คือแต่ละครัวนักเรียนก็จะฝึกการทำอาหารหรือว่าการชงดริงก์เนี่ยที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็แต่ละโปรแกรมเนี่ยเขาจะมีร้านอาหารที่แยกกันซึ่งเป็น2ร้านอาหารซึ่ง Culinary Art เนี่ยก็จะมี1ร้านอาหารซึ่งจะฝึกการเสิร์ฟพวกแบบว่า High End Product นะครับผมพวกแบบว่าแซลมอนพวกอกเป็ดอกห่านอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อาจจะต้องมีการดีไซน์เมนูของตัวเองด้วยเพราะเขาเรียนเพื่อที่เขาจะไปเป็นคุกหรือเชฟใช่ไหมครับแต่ว่าที่2ก็จะเป็นร้านอาหารที่แบบปกติครับผมสำหรับ Hospitality System Management ก็จะเป็นร้านอาหารแบบพวกแบบว่าChicken Wings อะไรแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าเหมือนให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเสิร์ฟหรือว่าการทำงานของในนั้นเฉยๆครับ Okay, so just very quickly, all the programs that I have mentioned so far, the ECE, Early Childhood Care Education, the health related, and the culinary hospitality, all of these have practicum, and we also have on-site or on-campus facilities where students will be able to practice first before we send them to a practicum. ก็คือทุกโปรแกรมที่พูดมานะครับที่คุณแองเจล่าพูดมาเนี่ยทุกโปรแกรมเนี่ยมี practicum ทั้งหมดนะครับก็นักเรียนเนี่ยก็จะได้มีโอกาสฝึกในโรงเรียนก่อนโรงเรียนก็คือ VCC นั่นแหละก็คือก่อนที่บางทีเนี่ยก็จะฝึกไปไซต์งานที่เป็นพาร์ทเนอร์กับ VCC ครับ So the next set of programs that I want to mention, and the reason that I brought up practicum is because these ones are also very popular, especially the first one from Thai students. They don't really have practicum outside of school, but we have our own auto shop that is open to the public. Meaning that if a student graduates from our program, they can put it on their resume to say, I have practiced in VCC's auto shop. Which is actually open to the public. So for example, I drive a car. If I want to get my car repaired because my paint is scratched, I can bring my car. I have to call them to make an appointment, bring my car to them, and then the students and the teacher together, they'll be able to help me fix my car. I pay a little bit of money only because I don't have to pay for the labor of the people who's fixing them. I only have to pay for the parts if there is any part needed. And so it's a benefit for me as a customer. I would want to bring my car to VCC for it to be fixed because I know the instructors know what they're doing. They usually have their own auto shops. I know the students, even though they're in training, they're managed by those instructors. So I know the car will be well taken care of. And from the students' perspective, they get to learn different types of models, different makes and models of cars. I have seen in our auto shop, I've seen American brands like Ford or what's the other one? Chevrolet. I've also seen Audi, like German cars. I've seen Japanese cars. And I've seen electric cars. I've seen hybrid and fully electric cars and also gasoline cars. So many different types of cars where our students will be able to practice. So you might be wondering, what are the differences between these three? So maybe TK, I'll let you first of all translate what I say, and then I'll talk about the differences. ก็ตรงนี้ก็เป็น transportation trade นะครับผมก็คือโปรแกรมที่คุณแองเจล่าอธิบายไปสักครู่ครับผมก็จะเป็น automotive repair and refinishing ก็คือการซ่อมรถนั่นเองซึ่งตัวโปรแกรมนี้เนี่ยคือเหมือนที่คุณแองเจล่าเล่าเนี่ยคือคุณแองเจล่าเนี่ยสามารถเอารถของตัวเองเนี่ยที่แบบมันเสียแบบว่าสีแบบโดนชนมานิดนึงเข้าไปที่ VCC ครับซึ่งมันจะแตกต่างกับเหมือนเราเข้าอู่ปกติ
ก็คือคุณแองเจล่าก็จะจ่ายแค่ส่วนของพาร์ทก็คือแบบเหมือนพวกอะไหล่อะไรเงี้ยเขาจะจ่ายเองแต่ว่าเหมือนพวกค่าซ่อมเนี่ยเขาจะไม่ได้จ่ายเพราะว่ามันจะเป็นเหมือนการเอารถเข้าไปเพื่อให้นักเรียนเนี่ยฝึกซ่อมรถจริงๆเลยไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ซึ่งก็จะมีอินสตรัคเตอร์ที่คอย manage นักเรียนอยู่คอยสอนนักเรียนเรื่องการซ่อมรถต่างๆครับ Okay, so for the 3 programs in green, the first 2 programs are about cars that we drive on a daily basis. The last program here is not cars, but it's more like trucks or transportation trailers, anything to do with moving stuff from one place to another for business purposes. So if we're thinking about maybe salaries after graduation, usually people who are in this profession, they make a lot more money. Why is that? Because if my car that I drive to work or drive to the park is broken, I can take transit. I can take the SkyTrain, the bus. I can call Uber or Grab in Thailand. There are a lot of alternative ways for me to go to different places. But if a truck or a trailer, a transportation trailer is broken, that means the company will not be able to transfer the products from Vancouver to a different province or a different city. And if that's the case, they're losing a lot of money, thousands and hundreds of thousands of dollars every day by not fixing that equipment. So that's why when you are trying to fix somebody's property that is used to make money, obviously you're going to get paid higher. So that's a very unique difference. Now, the first 2 are about cars, I mentioned. The first one is about the body, the appearance of the car, the body of the car. So if a car is in an accident, so the body of the car like this one is broken, dented or broken, or if the glasses are broken and need to be repaired, or if the paint or the surface, like for example, the paint may not be damaged, but the surface is scratchy, then you need to have somebody to be able to fix it. And you don't just fix it by, using a hair blow dryer to try to make it hot and then it will pop up again. I know that I've seen that on YouTube, but that's not how it works. You have to have very specific machine to do that. So the first program is about the body of the car and 3 parts: the body, the car glasses, and also the surface, which is about refinishing to make it look brand new again. Right. The second one is about the function of the car. So you can have a car that looks very beautiful. It doesn't really need to be repaired because there's no scratch. But if the car does not operate, it doesn't drive, then you have to fix maybe the engine or the battery or something is wrong with the car. Right. So this is a very long name, high performance and custom engine technician. So it's not just about engine. I think we wanted to remind you, it's also about electric vehicles because there are more electric vehicles nowadays. And we also teach students how to fix the computer systems of the car. For example, when you're driving a car, if there is somebody in front of you, some cars these days will have a warning that pops up to say, hey, there's some object that you might want to pay attention to. Or when you are putting the car in reverse, when you're backing the car up, there may be somebody standing behind you that you didn't see. So there may be some kind of warning system from the computer. And if that is broken, the software is broken, you need to be able to fix that. I have a friend who rented a car in USA. The car is Mercedes, very, very expensive, but it was the assisted driving system was broken. It stopped in the middle of the highway. So it's very dangerous, right? So that's why we want to make sure that our students know how to fix these types of different software issues that comes along with the car too. ก็ในส่วนนี้ครับผมจะเห็นว่ามันมี3โปรแกรมใช่ไหมครับก็คือจะมี Automotive Repair and Refinishing ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็นการซ่อมรถเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นการซ่อมรถเหมือนแบบภายนอกก็คือเหมือนแบบพวกแบบว่าพวกบอดี้ของรถพวกกระจกพวกสีรถอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือนักเรียนก็จะเรียนพวกนี้พวก refinishing แล้วก็ surface ของรถนะครับผมเขาจะเรียนแยกกันก็คือนี้จะเป็น specialize ของการดูนอกรถเลยแต่พวกแบบว่าห้องเครื่องอะไรเงี้ยนักเรียนก็จะไม่สามารถซ่อมได้นะครับสมมติเรียน automotive repair and refinishing ก็จะมาถึงอันต่อไปก็คือ high performance and custom engine technician ซึ่งตัวนักเรียนพวกนี้เขาก็จะเรียนเรื่องการซ่อมตัวห้องเครื่องโดยเฉพาะเลยพวกแบตเตอรี่ต่างๆอะไรข้างในที่แบบเกี่ยวกับฟังก์ชันของรถนะครับพวกเบรกพวกอะไรเงี้ยนักเรียนก็จะทำตรงนี้
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะรวมถึงตัว electric car ด้วยนักเรียนก็จะสามารถซ่อมพวก engine ของเขาได้แล้วก็อันที่3นะครับผม heavy mechanical technology ซึ่งใน3พาร์ทเนี่ย3โปรแกรมเนี่ยคนที่ได้เงินเดือนเยอะสุดจะเป็น heavy mechanical technology เพราะว่าสมมติว่าอย่างเช่นตัว2ตัวบนใช่ไหมครับคือเราเป็นรถทั่วไปรถที่เราขับไปทำงานทั่วไปรถขับไปโรงเรียนถ้าสมมติว่ารถมันพังในโดยปกติแล้วเราก็นั่งรถนั่งรถไฟฟ้าไปโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าอันที่3เนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวของแบบว่าเหมือนรถบรรทุกคือบรรทุกของข้ามรัฐอะไรเงี้ยซึ่งถ้าสมมติว่ารถบรรทุกเสียเนี่ยมันก็ต้องซ่อมไม่งั้นนักธุรกิจก็เสียเงินเยอะใช่ไหมครับก็คือเขาจะได้เงินเยอะมากในการซ่อมพวกทรัคพวกอะไรอย่างนี้ก็คือเป็นตัวพวกรีแพร์รถใหญ่เลยพวกแบบว่าดูทั้งหมดเลยซึ่งตัวพวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับรถทั้งหมดครับแค่คนละแบบสายงานเท่านั้นเองครับผมก็คือตัวนึงเป็นการซ่อมรถธรรมดาตัวนึงก็เป็นเหมือนซ่อมรถอุตสาหกรรมประมาณนี้ครับ Okay, so the next set of programs are technology related, and I put all of them together. I think there are 3 in total. The first one is it's a very interesting name. It's just letters. So CAD means computer aided draft, like AutoCAD. BIM stands for Building Information Modeling. So think of it as 2D and 3D drafting. So what the students will learn, and I actually have a friend who graduated from this program. Even though it doesn't have a practicum, he found a job the next day after he graduated. So, and I said friend, but it's actually my boyfriend. So anyway, what was I going to say? Oh, this program teaches students to become a drafting technician. And I don't know about Thailand, but in Canada, there are architects or civil engineers who will do the overall planning, whereas the drafting technicians have a very important job. They need to be able to draw in details. So for example, you have windows, you have pillars in a building, and how are they going to be built? It's not going to be, just window there. Right. You need to be able to have very specific details about how many nails do you need in the window or for the bridge, how much concrete is needed, how much steel is needed. So it has to be very detailed so that the people who's building it, like the construction workers, the carpenters, the electricians, they will know exactly how much is needed and where should it be going. And I asked my boyfriend, I said, do you think this will be taken over by AI? He's like, not really, because you need people to be able to maybe use some AI tools to find where the problem is. There is a lot of mistakes that they're catching that were made by the architects and the engineers. So this is more like a checking mechanism where if there are any mistakes in the blueprint, then the drafting technicians are also catching those mistakes. They call it quality assurance, which means catching mistakes. So how is this very special? Now, there are 3 different specializations. There's architectural, building houses or commercial buildings, civil structural. So this is more like airports, roads, highways, and then steel construction modeling. Where did it go? So steel modeling is basically anything that uses a steel. So it could be a building, it could be the bridge, it could be the airport. So any structure that needs the steel component. My boyfriend graduated from the steel. But anyway, for a 2-year program for international students, everybody starts with civil structural. This is how you can get PGWP. You start with civil structural, which actually they make a little bit more money than the other 2, but not by much, just a few dollars difference per hour. So you start with this, and then at the end of your first year, you decide if you want to choose architectural or steel. Sorry, this is steel model. So steel or architectural. You know what? A lot of people would choose architecture because it sounds like, a lot of jobs, but because there are so many other schools offering architectural. So I personally recommend steel because that's what my boyfriend, I asked him to study this one. We are the only institution across Canada that offers the steel training. So we have a lot of companies from Australia, from the USA, hiring our students to work from home, or my boyfriend's company, it's an Australian company, so headquartered in Australia, but they have branch offices in Vancouver and in another province. Do the students have to have a background in engineering to do this program? They do not have to have any backgrounds. It's just
high school graduation, mathematics from grade 11. That's it. And because, okay, I'm using my boyfriend's example. When he was studying the program, he studied it because he lost his job in the pandemic, during the pandemic. So I said, go to school, study something quick, and then get a job. So when he was studying it, I was right beside him. I listened to all the instruction. The math course in the program is actually not very difficult. It's about converting different units. So as long as you have math from grade 11 with like a C+, I think, that will be sufficient. So no need to have design backgrounds or engineering backgrounds. It's a program that will teach you to use different software to draw blueprints. So something like this. Okay. Like those. So if you have really bad eyes, don't apply to this one because it requires a lot of attention. It's like a computer. It's a desk job with a lot of computer usage. Sorry, I spent too much time on this. I really like this program. That's why I asked my boyfriend to study. Oh no, it's okay. Yeah, the other one is computer systems technology. So this is more like a little bit of everything, like software development, application, like the apps on the cell phone and on the website, cloud solutions. But most importantly, becoming an IT support specialist or IT technician. If there's anything wrong with the software or anything wrong with the computer network or the hardware, then that's where the IT people will come in to try to fix it. So I think a lot of our students will work in IT, especially as a support person. And there are many jobs, many companies, like even VCC, we had like almost 30. We currently have almost 30 people in IT just doing the IT support. Because student classrooms need those support. We need those support. I just got a new laptop yesterday because it was broken. So yeah, IT support specialists there. That's the biggest job pool for these graduates. I'm gonna stop there. TK, please translate. โอเคก็ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นตัว CAD and BIM Technician ครับตัวนี้ก็คือเหมือน AutoCAD ก็คือเหมือนมันจะเป็นเรียนเรื่องของการเขียนแบบเวลาพวกarchitect เขาเขียนแบบกันนะครับผมก็จะเรียนก็จะมี3 specialization ก็คือมี architect drafting technician civil structure drafting technician แล้วก็ structure steel modeling ซึ่งใน3ตัวนี้เนี่ย steel modeling เนี่ยจะได้เงินเยอะที่สุดแต่ว่าทุกคนเนี่ยด้วยความที่ว่าคอร์สเป็นเรียน2ปีใช่ไหมครับก็คือนักเรียนทุกคนเนี่ยเด็กอินเตอร์นะก็จะเข้าไปเรียนที่ civil and structural drafting technician ก่อนปี1แล้วเสร็จปุ๊บปีที่2เนี่ยก็นักเรียนก็จะเลือกสายว่าโอเคเราจะไปเรียนสายไหนระหว่าง steel modeling กับ architectural drafting นะครับผมซึ่งตัวจริงๆแล้วไอตัว structure steel modeling เนี่ยคือทาง VCC น่าจะเป็นที่เดียวที่ offer ไอตัว specialist ตรงนี้นะครับผมซึ่งไอ architect drafting technician เนี่ยมันมีเยอะมากหลายวิทยาลัยเขา offer แต่ตัว steel เนี่ยเขาเป็นที่เดียวที่ offer นะครับผมAngela, I just want to clarify that is steel modeling. You are the only colleges that offer that specializations, right? In Canada. Yeah, and I should clarify that a few years ago, I think one U.S. college wanted to buy our curriculum, so that's when I know that we're the only one in North America. So I don't know if they successfully bought our curriculum. If they did, then we're not the only one in North America, but we're probably one of the only few in North America, if not the only one. ครับก็ประมาณนั้นครับผมก็เป็นที่เดียวในนอร์ทอเมริกาคือมันมีเหมือนมหาลัยทางอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะซื้อหลักสูตรนี้จาก VCC ไปแต่ว่าคือคุณแองเจล่าเขาไม่มั่นใจว่าเขาซื้อไปสำเร็จหรือยังนะครับผมแต่ถ้ายังไม่สำเร็จเนี่ยก็คือเป็นคนเดียวในนอร์ทอเมริกาแล้วก็ถ้าสมมติไม่ได้เป็นคนเดียวก็คือเป็นหนึ่งในสถาบันที่น้อยมากๆครับผมที่ offer ตัว specialization ตรง steel modeling ตรงนี้ซึ่งก็เป็นโปรแกรมที่น่าสนใจโปรแกรมหนึ่งครับก็ส่วนที่2นะครับผมก็จะเป็น Computer System Technology ก็คือจะเป็นเหมือนนักเรียนเกี่ยวกับ IT เนี่ยครับผมเรียนเรื่องเกี่ยวกับ IT Support Cloud Solution พวกโปรแกรมต่างๆ Web and Mobile Development นะครับผมพวกแอปพลิเคชันต่างๆก็ตรงนี้ก็เป็นโปรแกรมที่อยู่มานานนะครับผมก็นักเรียนที่จบมาก็จะเป็นแบบพวกแบบว่าIT Support หรือว่าจะเป็นCloud Solution ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าจะเป็น Web and Mobile ทำแบบว่าพวกเว็บdevelopment หรือว่า mobile application ต่างๆประมาณนี้ครับ Okay, so the last program that is a diploma that's PGWP-eligible that I want to talk about is electronics repair technology. And I mean, ISKY has been
helping students to apply to Canada for a very long time. So you probably tell me if I'm wrong. But I also think that we're the only institution that offers such a program, or at least we're the only one in BC. I don't know about Ontario. And what does this program teach? It teaches students to fix electronics devices. So when you think about consumer electronics, it's the thing that you use every day. To have a life, you need to have different kind of electronic devices. So for example, computers, laptops, TV, household appliances such as everything that you use in the kitchen, like microwave, stove or fridge, mobile devices, so that's cell phone and tablet, and other consumer electronics. So back in the days, because we have been around for 60 years, we had students in this program before that were fixing radios. Probably you're not fixing radios anymore, so there's laptops for you to fix. Right. But our students usually work in a very large, what's that called? A very large shopping outlet that is called Best Buy. I don't know if you have heard of Best Buy, but if you think of furniture, you usually think of IKEA, like the very big furniture store. So in Canada and USA, when we think about electronics, we think about Best Buy. That's like the equivalent of IKEA. So the majority of our students will want to work in a store like that. Many go to Best Buy because Best Buy has a department called Geek Squad. So what they do is they will for example, if I buy a cell phone from Best Buy, and if I don't like it after 2 days, I could return it because it's within the return period. And after I return it, the company cannot sell it again as a new phone. They will have to make sure that it's not damaged. They'll have to make sure that the software is still 100% good. And then they sell it as a refurbished or something refurbished, meaning that it's not 100% new, but it's not really being used for a long time. It's like just a few days. So this department, even though they're not really directly dealing with fixing, but they're just checking to make sure that everything is good, they still have to have the skills. And the employees in this particular department, they usually come to our college to not really teach, but share their experiences with our students. We call them guest speakers from the industry. Because of that, our students know that this department is a very popular department in Best Buy, and Best Buy have thousands or hundreds of stores in Canada and USA. So there are a lot of job opportunities. So that's why a lot of our students would love to go to Best Buy, because when you work for a big company like that, the benefits are pretty good. And they can also transfer to different stores if they move from Vancouver, North Vancouver to South Vancouver, for example. Other students will work in similar stores, but not really Best Buy, but other types of stores. So for example, there are different stores that specialize in kitchen appliances, or some stores that specialize in automotive electronics. So for example, in the car, you will have a system to play your songs. I don't know what that's called, but stereo system. So there are a lot of different stores that specialize different things. But usually people prefer to work in a large electronics store. This one, hear me out, it's IELTS requirement is 6.0, no less than 6. High school graduation, mathematics from grade 11. That's it. And currently it's 100% graduate employment rate. Everybody gets a job. So something worth considering if you're interested in fixing electronics. อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกันนะครับผมก็จะเป็น Electronic Repair Technology ซึ่งตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือจะเรียน2 ปีเหมือนกันครับผม โดยที่ใช้ L6 นะครับแล้วก็หลังจบมาเนี่ยมีเรทการทำงานเนี่ย 100% เลยคือทุกคนที่จบโปรแกรมนี้คือได้งานหมดเลยที่ VCC นะครับก็คือจะเรียนเกี่ยวกับการซ่อมพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ทีวีหรือว่าพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านโทรศัพท์คือทุกอย่างที่เหมือนเราคิดออกหมายถึงว่าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันพวกแบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยคือโปรแกรมเนี่ยเขาจะสอนซ่อมซึ่งนักเรียนหลายๆคนเนี่ยที่เขาเรียนโปรแกรมนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาจบมาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะไปทำงานที่แบบ Best Buy คือซึ่ง Best Buy เนี่ยคือข้อดีของมันคือมันเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆแล้วก็ที่ Best Buy เนี่ยถ้าทุกคนไม่รู้เนี่ยคือตอนที่ต้นไปเรียนเนี่ยคือต้นก็ไปซื้อคอมจากที่นู่นเหมือนกันก็คือเวลาคอมต้นเสียหรือว่าต้นจะแต่งคอมต้นอย่างเงี้ยก็คือต้นก็จะไปที่ Best Buy ได้เลยแล้วก็จะไปเหมือนมันจะมีเหมือนช่องหนึ่งที่เขาจะเป็นแบบพวกที่ดูแลด้านเนี้ยซึ่งเขาจะเรียกว่า Geek Squad ซึ่งเขาจะเป็นคนดูแลพวกการซ่อมต่างๆการดูเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
ซึ่งข้อดีของมันคือถ้านักเรียนจบมาเนี่ยนักเรียนก็สมมตินักเรียนไปทำงานที่ Best Buy ใช่ไหมครับก็ทำงานใน Geek Squad ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆแล้วถ้าสมมตินักเรียนแบบว่าย้ายที่อยู่นักเรียนก็สามารถย้ายไปที่ Best Buy สาขาอื่นได้คืองานมันก็จะหางานออกมาเพราะว่า Best Buy คือแบบมันเยอะมากๆครับผมในแคนาดาซึ่งงานมันก็จะโฟลว์มากย้ายไปที่ไหนก็ยังมีงานเพราะว่าเราเคยทำงานที่ Best Buy อย่างเงี้ยครับ Okay, so I talked about all the diploma programs that are PGWP eligible. Now, give me a few more minutes to talk about the post-degree diplomas. So the post-degree diplomas are designed for people who already have a degree. Your degree does not have to be related to any of these studies, just any degree. Even if your degree was in music or in languages, it's fine. We're going to teach you from the very beginning. So if you already had experiences, maybe study something else because that's going to broaden your knowledge. And our post-degree diplomas are offer in alternating intakes. So for example, this September, we have a post-degree diploma in cybersecurity. And the full name is very long, but it's basically called cybersecurity GRC. GRC means governance, the management of it, risk, identifying what the risks are if there is any breach in the system, and compliance. So this is more like making sure that we're following the rules, the regulations. So cybersecurity GRC professionals there are a lot of jobs available, obviously, because we're in the world where there are so many cyber attacks every day. The second one is global supply chain management, and this is offered in January next year. And what this teaches is really about we're not in isolation. A lot of people, they need to do businesses with companies outside of our country. We need to have imports and exports. We need to purchase different items from countries where the products might be cheaper or we don't have those items. So remember during the pandemic, I think there was a cargo that was blocking a canal. I can't remember which one it was. Therefore, the goods cannot be transported in and out because it's blocking the canal. And also recently, because of the trade war that is happening with the US, there's a lot of questions about tariffs and how it impacts the imports and exports and the prices of the products that we consumers are going to get. So for supply chain, it's not just about within Canada or within your countries, globally. So there's a lot of trends that are changing how supply chain or logistics professionals are dealing with their day-to-day operations. So these two definitely very, very timely, especially in the economy that we're in right now, or the world that we're living in right now. The next one is May 2027, and it's actually a project management program. So training people to become project management professionals, but very specifically related to IT. Now, project managers can work in many different industries. For example, in our college, we have a marketing department, and one of the associate directors is a project manager. Because even for marketing, you need somebody to be able to identify which projects need to happen first, the resources needed, how much time, how much money you need to spend to be able to make a project happen. However, the majority of the project management work would be in IT or sometimes in engineering. So it's kind of related to those fields. So we're teaching students how to become project management professionals, especially for the IT field, and because that's where a lot of the IT projects will need the support. So one program every 4 months, but different start dates. Now, if you have already got a degree in business or management related, all three of them are going to be very helpful because none of these are teaching you business administration. They're actually building on your business skills, like your negotiation skills, your skills to be able to analyze problems, or customer service skills. So they're only going to build more. So when you're writing your study plan, it's going to probably convince the RCC officers better because you're adding more skills to your initial business degree or management degree. Right. ก็ในส่วนนี้ครับผมจะเป็นตัว post degree diploma program ครับผม2 ปีเหมือนกันนะครับก็จะมีโปรแกรม cyber security global supply chain แล้วก็ IT project management ซึ่งด้านของ cyber security ก็ปัจจุบันของเราก็เป็นที่ต้องการค่อนข้างมากนะครับผมเพราะมันก็จะมีพวก cyber attack ต่างๆค่อนข้างเยอะการดูแลระบบภายในของบริษัทเนี่ยค่อนข้างสำคัญซึ่งโปรแกรมนี้ก็
เป็นอีกโปรแกรมหนึ่งที่ทาง VCC เขาเปิดสอนแล้วก็ global supply chain management นะครับผมก็จะเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับพวกแบบว่า supply chain ต่างๆนั่นแหละก็คือเหมือนเราทำ inventory planning operation management ต่างๆแล้วก็ IT project management นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็คือจะสอนนักเรียนเนี่ยจะไปเป็น project management นั่นเองแต่ว่าจะ specialize ในด้าน IT ก็คือนักเรียนก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับการว่าโอเคเราจะทำโปรเจกต์นี้โปรเจกต์นึงเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ต้องใช้ทีมอะไรบ้างใน project management แล้วก็ที่มันเป็น IT เพราะว่าด้าน IT อ่ะมันจะมีงานค่อนข้างเยอะครับผมเกี่ยวกับ project management ด้าน IT โดยเฉพาะนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้คือจริงๆ project management คือเราก็ไปทำงานได้หลายสายแหละแต่ว่าเขาจะ specialize ด้านนี้ครับแล้วก็ ทั้ง3โปรแกรมเนี่ยก็จะbuild on business ด้วยนะครับผมสมมุติอย่างเช่นเรามีดีกรีตอนเราเรียน bachelor degree เราเรียน business นะผม3คอร์สเนี้ยก็จะเป็น3คอร์สที่น่าสนใจที่เราจะไปเรียนต่อสำหรับนักเรียนที่อยากไปด้านแบบว่า เทคโนโลยีนะครับผมก็มันจะเขียน study plan ง่ายก็คือเหมือนเราเรียน business แล้วก็ไอ้คอร์สพวกนี้ก็คือจะ build up on skill ที่เราเรียนมาเกี่ยวกับ business อะไรแบบนี้ก็จะทำให้แบบเหมือนทางคุณแองเจล่าบอกว่าอาจจะทำให้วีซ่าเนี่ยมันผ่านง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับผม Okay, so I have spent too much time talking about PGWP-eligible programs. I want to talk about students getting jobs, the ROI, and scholarships, and a little bit more fun stuff. So I will go pretty quickly. So maybe TK, just a brief summary. So sometimes students ask me, how are we connecting students to jobs? So there are some examples. So for example, a lot of our programs are hands-on learning and practice-based. We're not just teaching you theory, we're teaching you a lot of skills that you need to be able to find specific jobs. We have on-campus hands-on facilities. So I mentioned this before, but we have our own auto shop, our heavy-duty repair shop, our electronics shop. We have restaurants, bakery, salon and spa, dental clinic, and a lot of different facilities where students can learn before they go to their practicum. We have job fairs, obviously. We connect employers. And some of those job fairs are general, open to everybody. Some of them are program specific. So for example, Cat and Bin has their own specific fair because those employers are looking for drafting technicians. They don't need IT professionals. They don't need cooks. They want specific skills. So sometimes the program areas will have their own specific fairs. Hospitality has their specific interview week or industry week where they pair students with companies to do the interviews. We also have a peer mentor community for international students to connect with each other. And sometimes that's where students are finding job opportunities through their peers. And then also we have site visits. So our students will go to different companies to take a look. Employers will come to our campus, like the auto programs, one-on-one interviews in some program areas too. อันนี้นะครับผมก็จะเป็นข้อมูลว่าอะไรที่ทำให้ VCC เนี่ยโดดเด่นมากๆเกี่ยวกับการ connect นักเรียนกับงานหลังเรียนจบนะครับผมซึ่งโปรแกรมเกือบทุกโปรแกรมที่ VCC เนี่ยเขาจะเป็นการเน้นด้านการฝึกทำ hands-on learning แบบ practice based นะครับผมไม่ใช่การเรียนในทฤษฎีอย่างเดียวซึ่งตัวที่ VCC เนี่ยเขาจะสอนเราเกี่ยวกับการแบบทำงานจริงๆสกิลที่เราต้องใช้ในสายงานต่างๆจริงๆคือเหมือนแบบเราจบมาปุ๊บเนี่ยเราเหมือนยกโรงเรียนไปทำงานประมาณนั้นว่าแบบเราเป็นเลยหลังเราเรียนจบเราไม่ต้องไปฝึกอะไรเยอะตอนที่ทำงานนายจ้างพร้อมที่จะจ้างเราเลยซึ่ง VCC เนี่ยเขาก็จัดงาน job fair เนี่ยในวิทยาลัยเขาเนี่ยก็มีการจัดด้วยนะครับผมก็จะมีพวกนายจ้างต่างๆมาจัดบูธแล้วเราก็สามารถเดินไปดูว่าตอนนี้มันมีบริษัทไหนบ้างเขากำลังจ้างงานอะไรเราสามารถมีโอกาสไปคุยกับคนที่จะจ้างงานเราจริงๆหลังเรียนจบเนี่ยเยอะมากๆแบบว่าไม่ว่าจะเป็นการฝึกงาน practicum ที่เขามีออฟเฟอร์ที่หนักมากๆหรือว่าจะเป็น job fair ที่เราจะมีโอกาสได้เจอนายจ้างอีกนะครับผมแล้วก็มันจะมีเหมือน community นะครับ mentor community ที่แบบเหมือนแชร์ว่าแบบมีงานอะไร offer บ้างแล้วก็บางทีเนี่ยนักเรียนที่ VCC เนี่ยก็มีโอกาสได้ไปในตัวไปเหมือนเยี่ยมบริษัทที่เป็นพาร์ทเนอร์กับทาง VCC ที่ on site ด้วยไปดูว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไงมีเครื่องไม้เครื่องมือยังไงหรือบางทีเนี่ยทางนายจ้างเนี่ยก็จะมาที่ตัวแคมปัสของ VCC แล้วก็มาคุยกับนักเรียนแบบ one on oneดูว่านักเรียนคนนี้มี potential ไหมคือซึ่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยหรือว่าโอกาสเหล่านี้เนี่ยคือนักเรียนมีโอกาสได้เจอกับนายจ้างแบบบ่อยมากๆคือทำให้มันมีโอกาสหางานได้แบบ
ดีกว่านะครับผมดีกว่าเราไปร่อนรีซูเม่เองแน่นอนเพราะว่านี่คือแบบเหมือนนายจ้างมาหาเรามีโอกาสได้โชว์นายจ้างว่าเราทำอะไรได้บ้างประมาณนี้ครับ Okay, I will skip this quickly, but this is basically some workshops, sessions for international students, specifically just for them, like courses that they can learn resume writing, interview skills, that kind of thing. ก็ตรงนี้ก็เป็น ready to work workshop ก็เขาจะเป็นเหมือนการเขียน resume writing สอนสัมภาษณ์เป็นเหมือน workshop ให้นักเรียนเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับการสมัครงานครับ Okay, and these are just some examples that I mentioned earlier. So employers visiting VCC. So Delari, this is the largest auto group in Canada, one of the largest, and they brought their, I don't know, Lamborghini or whatever. They brought some fancy cars, and then they came to our campus to talk to our students to let them know what kind of job opportunities out there, promotion opportunities, after they become a technician, what else can they do, trends in the industry. This one was, I think, the CAD and BIM. Yeah, this was CAD and BIM employer fair, and only CAD and BIM companies are there. Not for everybody. And this was the one-on-one interview with hospitality students. ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนตอนที่นายจ้างเขาวิสิต VCC นะครับผมอันนี้ภาพแรกก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ technicians การซ่อมรถก็จะไปคุยกับเด็กที่เรียนการซ่อมรถมาว่าโอเคตอนนี้หลังเรียนจบเรามีโอกาสอะไรบ้างทำงานอะไรได้บ้างตอนนี้มี job offer อะไรที่แบบ available บ้างนะครับผมอันที่ภาคที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับไอตัวคอร์สเรียนที่เกี่ยวกับการเรียนเขียนแบบพวก architect นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแฟร์ของเขาเลยก็จะมีแค่ตัวนายจ้างที่เกี่ยวกับสายงานที่มานะครับภาคที่3ก็จะเป็นinterview 1 one on one เกี่ยวกับพวกแบบคณะพวก hospitality นะครับผมก็คืออันนี้ก็คือนักเรียนก็จะได้มีโอกาสได้เจอกับนายจ้างจริงๆถามได้หมดเลยว่าโอเคทำงานจริงมันต้องมี requirement อะไรบ้างต้องนักเรียนจะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็ประมาณนี้ครับ Okay, so ROI. We're going to talk about ROI. Now, obviously, you know about working eligibility, so I will skip that. But let me show you what this number is. This is our minimum wage right now is, I think, $17 and something. I can't remember exactly. But if you work 40 hours a week, 52 or 53 weeks per year, that's like the minimum wage in Canadian dollars. So I wanted to show that as an example, a comparison. So I ran these, I look at these numbers with Work BC. Work BC is from the BC government. They have a lot of resources and data about what is needed in the next 10 years in BC, like in terms of jobs, which ones are popular. The annual median salary is like the middle point. Like, for example, a lot of people are making different kinds of salaries. What is the middle person? How much are they making? So this is the annual median salary, similar to average, but not exactly the same. So as of last month, this might have changed, I don't know. But as of last month, I'm just showing you some examples of the popular programs. The automotive repair and refinishing, about the body of the car, the average salary is like almost double the minimum wage, right? Electronics repair is a little bit less, but still pretty decent. And electronic repair students, sometimes they get house calls, meaning that they can, if I see their ad on Facebook, then I call them to come and take a look at my fridge. Every time they come, it's easily $40 to $80 just to check things up. I was able to get some technician to come at $40 because he was just starting out. But if I want to get like an experienced one, it's $80 to begin with. So that's extra income. Heavy mechanical technology, look at how much they're making. Like I mentioned, because they're fixing some companies' revenue generating machine. That's why they're getting paid a lot. And last time when I checked a few months ago, it was still like 80,000, but now it's like so much more. Hospitality and food service management. Now, it doesn't look like they're making a lot of money, but remember, anybody working in the food service industry, they're gonna get tips in Canada. Like Canada has a very, I don't like it. It's a tipping culture that everybody is very used to. CAD and BIM technician, it's also pretty decent. This changes from time to time. I've seen 60 before, I've seen 68 before, but right now it's about 65. Cybersecurity professionals, now that's a very huge range because entry level and really experienced people, they have a very huge difference, but it's still a 6 digit. So that's just to show you our tuition for 2 years, obviously tuition, and then
there are other student fees and textbooks and accommodation you have to consider, but just looking at tuition, comparing that with the annual median salary, even though upon graduation, not everybody can make the median salary, some may be less, some may be more, but that's just to show you that this is really a good investment. And even if you graduate from a bachelor's degree, if your bachelor's degree in Canada is not very specific to a particular career, you may not be able to find a job. And even if you do, it may not be so highly skilled that you can get higher pay. So pay a lot of attention when you're choosing a program. You choose something that you like, and you also choose something that has a good return on investment. ก็อันนี้ครับผมก็จะเป็นตัว return on investment ของการเรียนที่ VCC นะครับก็ไอตัวข้างบนนะครับผมตัว 37,000 ประมาณ 37,000 เนี่ยตัวนี้คือจะเป็น minimum wage ของ BC นะครับผมก็คือเหมือนแรงงานขั้นต่ำนั่นแหละก็คือเราจะได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าเราดูเนี่ยตัวโปรแกรมกับ tuition fees ของโปรแกรมที่ offer ที่ VCC ต่างๆเนี่ยเขาจะมี automotive repair finishing electronic repair technology ใช่ไหมครับก็จะเห็นว่าค่าเทอมเนี่ยอย่างเช่น automotive เนี่ยก็จะประมาณ 40,000 ใช่ไหมครับelectronic 42,000 heavy mechanical technology 40,000 เนี่ยใช้เวลา2 ปีใช่ไหมครับก็คือเราจบมาเนี่ยอันนี้คือเป็น median salary ก็คือเหมือนแบบโดยเฉลี่ยแล้วนั่นแหละแต่คือแบบคนที่จบมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เงินเดือนเท่านี้นะครับผมแต่ว่าอาจจะแบบใกล้เคียงหรืออาจจะมากกว่าอาจจะน้อยกว่าไม่ได้มากเยอะไม่ได้เยอะมากนะผมอย่างเช่นดูตัวอย่างที่ต้นเคยแจ้งว่าแบบเขาได้เงินเยอะมากๆนะครับก็คือ heavy ที่ซ่อมพวกทรัคต่างๆ heavy mechanical technology ค่าเทอมเนี่ยเราเรียน2 ปีเราจ่ายไป $4,369 ใช่ไหมครับ Canadian dollar เราจบมาเนี่ยเรามีโอกาสได้ทำงานได้เงิน100,000เลยคือเหมือนแบบมันจ่ายค่าเทอมเราไปแล้วอะมันแบบว่าปีแรกปุ๊บเราเหมือนแบบว่าจบแหละไอ้ที่เราลงทุนการเรียนมามันจบแล้วอะไรเงี้ยแต่คือโอเคเราอาจจะไม่ได้เงินเดือนเท่านี้แต่อาจจะแบบน้อยกว่าแต่ว่าในมุมมองของ median salary คือเงินส่วนเนี้ยคือแบบมันก็ค่อนข้างเยอะครับผมก็จะเห็นว่าทุกโปรแกรมเนี่ย median salary เนี่ยมันจะสูงกว่าค่าเทอมเกือบทั้งหมดเลยเวลาเราเลือกเรียนเนี่ยเราอาจจะเลือกเรียนกับโปรแกรมที่มันแบบว่าเหมาะกับเราเหมือนเรามีแบ็คกราวด์อยู่บ้างมันจะทำให้เรื่องวีซ่ามันไม่ได้ยากมากนะครับผมมันมีโอกาสผ่านแล้วก็ดูเรื่องของ return on investment ของคอร์สที่เรากำลังจะเลือกเรียนด้วยว่าหลังเราเรียนจบเนี่ยเราได้เงินเดือนเนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปตอนเราเรียนหรือเปล่านะครับ Okay, so I mentioned that our students have high graduate employment rate. Now, I wanted to remind you that these numbers change every so often, like a few times a year. So it may be this when I checked in April, but it could change again in a couple of months. I've seen like 95% heavy mechanical technology before. I've seen 80% before. Like it changes all the time. So do not be discouraged just because it says 83 right now, because oftentimes our international students have higher graduate employment rate because domestic students, oftentimes they are probably continuing to study or they have other plans. They don't really have to keep working with a PGWP, right? So there's a little bit of a difference when it comes to comparing domestic and international student graduate employment rate. But generally speaking, I think the majority of our programs still fall under this area, 90 to 95%. And there are different things that we do to make sure that students are having as high of an employment rate as possible. I won't talk too much about it because we talked about it already, but just to show you, like, employment rates can change by program and they can change very often, but generally speaking, it's still quite high. ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอัตราการจ้างงานหลังเรียนจบนะครับสำหรับตัวนักเรียนที่เรียนที่ VCC แต่ละคณะแล้วก็แต่ละโปรแกรมนะครับก็จะเห็นว่าแบบว่าพวก electronic repair technology diploma โปรแกรมเนี่ยที่บอกก็คือแบบนักเรียน 100% ที่จบจากโปรแกรมนี้ได้งานหมดเลยซึ่งไอโปรแกรมพวกนี้ไอตัวอัตราการจ้างงานมันจะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับเห็นว่าแบบอย่างเช่น 83% ของ heavy mechanical technology เนี่ยโอเคมันอาจจะแบบดูน้อยใช่ไหมครับแต่ว่าตัวเลขพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาก็เราอาจจะไม่ต้องดูตัวเลขนี้มากก็ได้ครับผมจริงๆมันก็แบบด้วยความที่ว่าแบบ VCC เนี่ยเขาสอนเราเรื่องของการ hands on learning ค่อนข้างเยอะแล้วโอกาสการหางานนะก็จะเยอะตามมาด้วยก็คือเฉลี่ยโดยประมาณก็คือประมาณ 90-95% ของเรียนที่จบมาเนี่ยก็จะได้รับการจ้างงานหลังเรียนจบครับผม Okay, so just a summary ROI. You know, we have career ready programs, hands-on, but also career readiness, and also in high demand occupations. Just because you have a PGWP
just because you can legally work in Canada doesn't mean there are jobs available in high demand occupations. So having both or all of them, like the career readiness, high demand occupations, good earning potential, PGWP eligibility, you want everything in a package, right? So you are spending your money very wisely. And also the Canadian outcome, I think a lot of people forget that it's not just thinking about work, but it's also the education. And really in Canada, it's not very easy to find a job without a Canadian credential because we have a lot of immigrants. And immigrants usually don't have Canadian education. And if they don't, there's no way for companies or employers to know that this is somebody that may be trustworthy or who have gone through an education system that they're familiar with. So usually when we're looking at resumes, if they don't even have any Canadian education, then we have to make sure that they have Canadian experiences. If they don't have any, both, then it's very hard to get a job. So for international students, you get to have both. Even before you graduate, you can have, Canadian part-time experiences and a Canadian credential, which will increase your credibility as a student. ก็ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นสรุปของ RLI ที่ VCC นะครับผมก็คือที่ VCC มีโปรแกรมที่สอนเราให้เราเตรียมพร้อมสำหรับตลาดแรงงานแล้วก็เป็นโปรแกรมที่เขาต้องการในตลาดแรงงานจริงๆนะครับผม2ก็คือโปรแกรมที่เขาสอนเนี่ยนักเรียนที่จบมาเนี่ยมีโอกาสได้เงินเดือนค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็คุ้มค่ากับการลงทุนในการเรียนไปแล้วก็โปรแกรมที่เขาสอนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโปรแกรมที่ได้ postgraduate 3 ปีซึ่ง ที่อื่นเนี่ยบางทีหรือว่าเวลาเราเรียนปกติแล้วเนี่ยคือบางโปรแกรมเนี่ยเราได้ postgraduate permit จริง3 ปีแต่ว่าจะมีงานหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเวลาเราเลือกคอร์สเลือกอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องดูโปรแกรมที่โอเคเราได้ work permit หลังเรียนจบละ3 ปีเราอาจจะต้องเลือกว่าโปรแกรมไหนที่มันมีโอกาสให้เราหางานได้เยอะที่สุดนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการเรียนที่ VCC เนี่ยเราก็จะได้ตัว Canadian experience ด้วยไม่ว่าจะเป็นการเรียนแล้วก็ได้ดีกรีใน Canadian ซึ่งก็จะเพิ่มโอกาสการหางานเราขึ้นอีกครับผม Okay, now we're talking about money. So I want to bring your attention to the entrance awards. So we do have some entrance awards available. Sorry, this is actually not 500. This is a typo. It's $2,000. Sorry. Oh, okay. So $2,000 usually. Any of the PGWP eligible programs, we have some quota. I want to say quota, but we have some spots available for entrance awards. But it's going to be limited. For example, we have 20 people in the class. We're not going to give every 20 student, all of the 20 students, a scholarship. So it's really about when they apply. If you apply early, you usually have a higher chance of getting it. You do not have to. Apply separately. We're going to assess you automatically, so you don't have to do it separately. Now, even though there is an entrance award of $2,000, you may or may not get. There are also other opportunities. We have student awards and scholarships twice a year, and I'm going to show you some examples later. But these scholarships are basically going to base on your GPA at VCC and other criteria. So even if you don't have the entrance award, there are still a lot of opportunities. And I'll show you how much they can be. Now, it can vary very much depending on programs. For example, baking and pastry, we usually don't get a lot of funds from those donors, but we get a lot from culinary and also from hospitality. And the reason is because I've seen $5,000 from hospitality before, and it's usually because we partner with so many large chain hotels and restaurants, high-end restaurants. They make a lot of money, and when they do, and they have a lot of our graduates, we're basically the only one in Metro Vancouver, only public institution in Metro Vancouver training cooks and hospitality professionals. So obviously, a lot of our students work locally, so they want to reward our students. So that's why they give us a lot of money. And what I mean by these are the employers. So just some examples, a lot of students from different nationalities, and these are all international students, getting the scholarships, and this is offered twice a year. Sometimes students are getting more than one. So for example, we had a student in music getting 3 different awards. Altogether, I think he got like $4,000. So 1,500 in one and maybe 800 from the other one, and all 3 together. So it is possible to apply to more than one and get qualified twice a year. Do student has to apply for this, or is it automatic? Oh, no. The new student, it's automatic. They don't have to do anything. Okay. Right? And if a student gets the entrance award,
it will show in the offer email. Okay. And for the offer reward, the entrance, is it like first come, first serve? It doesn't have any sort of requirement like GPA wise or... No. Usually if a student meets the English requirement or a little bit higher than the minimum, then we automatically consider them. So it's really awarding students who apply early and have a really good English ability. But we're not really looking too much into GPA. Okay, just English and how fast they apply. Application date, yeah. Okay. ก็ในส่วนนี้นะครับผม Can you go back to the previous sorry. slides? Thank you. This one? Yeah. Yeah, So okay. there was some information that was inaccurate. So basically, limited, first come, first qualify, no sample application required. Award be applied towards second term. Eligibility indicated with offer letter. Okay. ก็ในส่วนนี้ก็จะเป็น entrance award ของ VCC นะครับผมก็คือมันจะไม่ใช่500นะครับอันนี้เขาเขียนผิดก็จะเป็น 2,000 แคนาเดียนดอลลาร์เลยในการที่นักเรียน apply ไปในโปรแกรมที่มี PGWP-eligible นะครับผมก็คือโปรแกรมที่ได้วีซ่าทำงานหลังเรียนจบนั่นเองซึ่งตัวโปรแกรมนี้เนี่ยนักเรียนก็จะต้องมีคะแนนภาษาอังกฤษที่สูงกว่าเกณฑ์นิดนึงแล้วก็apply application เร็วนะครับผมซึ่งนักเรียนไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือมันจะ apply อัตโนมัติซึ่งนักเรียนก็จะได้รับอีเมลมาพร้อมกับ offer letter นะครับว่านักเรียนได้ทุนเนี่ย 2,000 แคนาเดียนดอลลาร์แล้วคือถ้าสมมุตินักเรียนอันนี้ไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสอื่นอีกก็คือสไลด์ต่อไปเนี่ยคุณแองเจล่าได้โชว์เราแล้วใช่ไหมครับก็คือแต่ละคณะเนี่ยเขาจะมีตัว scholarship ของแต่ละคณะนะครับผมแล้วก็ตัวโปรแกรมนั้นน่ะก็ตัว scholarship ตัวนั้นเนี่ยก็จะให้เนี่ย2 ครั้งต่อปีเลยซึ่งนักเรียนเนี่ยมีโอกาสได้3 ครั้งด้วยซ้ำเพราะสมมติว่าอย่างเช่นเราได้ entrance award แล้วก็ตัว scholarship ที่นักเรียนได้2 ครั้งต่อปีด้วยครับผม Okay. I think that is it. So just in case you forgot, why choose VCC? We're in the heart of Vancouver, particle education, high employment rate, jobs, and not just any jobs, but jobs are needed. Lots of jobs needed in the industry. Connection to jobs, so employers. And reputation. So I want to talk about reputation. Now, VCC has been around since 1965. We're established as a college in 1965, but we have been around for 140 years, just in different names before. So we're the oldest, actually, in BC, and also the second oldest autonomous college. I don't know what that means. In Canada. So we've been around for a really long time. So we basically built Vancouver with our healthcare professionals, with our drafting technicians, with our cooks and automotive repair persons. So when it comes to reputation, it's not about ranking. It's about, hey, employers know that VCC graduates are of pretty good quality and they are giving us a lot of opportunities for our students to work with them and also giving us scholarships. So that's what we mean by reputation. Employers know that VCC graduates have good quality. Okay, so I think we have some questions from the students. I'm going to try to close I don't know how to do that. Oh. Stop sharing. Okay. So questions? Yeah. So do VCC have some sort of orientations or activities that have new students to blend in? Yeah, so it's actually very interesting because today, Friday, in Vancouver time, we just had our in-person orientation for the May semester. I can't remember how many students came. A lot of students came. We gave them pizza. We invited different different academic areas like counseling services. We talked to them about what to expect. We helped them get information about the services that are available. We introduced our team to them so they know if they have questions, they can talk to us. So yeah, we do have in-person orientation today. However, depending on the size, because in September we'll have a bigger one, so we may just have a virtual orientation, but we're going to have welcome days, like not presentation but more fun. Right. So the beginning of every term we will have something like that. And also how fast can when the students should apply for VCC if they expected to get the entrance reward, how far along they should apply early? Okay, so that's a very good question. We usually open applications 11 months before the start of the term. So for example, the winter intake
that begins in January, we open in February already. So obviously it's been 4 months. So there are still some entrance awards left, but not a lot, maybe half of them left. But if you're right now trying to apply to fall, we may not have a lot of them left because fall, a lot of programs have already been filled, and some of them, even though they're still available, they're not a lot left. So the earlier you apply, the better. But please don't make that a deterring factor from applying as soon as possible, because you start as soon as possible. The cost of living, tuition, they'll only increase in the future. So starting earlier is only going to be beneficial for you anyway. Okay. And let's see if I have any more questions in the chat. Oh, one sec. There's one more people. Did you guys offer medical lab technicians? So that program is not open to international students. Right, It's only for Canadian students. Right. Yeah. Okay. Medical lab assistant, medical lab technician, medical office assistants, these ones are currently not offered to international students. But I think some colleges, they do offer to international students, right? Yeah. So every college is a little bit different. I think for us, as a public college, we have too many people waiting from domestic. Right. And because of that, we couldn't have any more space for international. Right. I have a question regarding this. Maybe if you have some insight. Medical lab tech graduates, as compared to nurses that are like highly demanded jobs, right? How do they get paid differently, or which one have a higher nurses! chance? I have two friends who are nurses. They pay very well. Medical lab, I think they are paid okay too, but not as much as nurses. Right. Usually. But the demand And is kind of nurses similar. also right? require so much more education. It's a bachelor's degree, or even LPN. They're not paid as much as nurses, but they still need 2 years. Whereas for medical lab, I think it could be less. So less training usually is a little bit less salary, but still good enough. It's just that nurses are getting paid too much. Too much, very well. คุณนิลพรครับผมก็ตัว medical lab tech กับตัว nurse เนี่ยครับผมจริงๆแล้วมันเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงในตลาดแรงงานเหมือนกันครับผมที่แคนาดาแต่ว่าตัวของ nurse เนี่ยอาจจะได้ตัว รายได้เนี่ยได้เยอะกว่าตัว med lab tech นะครับผมแต่ว่าตัวแบบเยอะมากไหมเนี่ยคือจริงๆเราต้องไปดูว่าแบบว่าเราต้องไปดูตัวของประสบการณ์ว่าประสบการณ์เรามีมากแค่ไหนอะไรแบบนี้ครับผมแล้วก็จริงๆเราสามารถดูได้ใน Job Bank ในของเว็บแคนาดาได้เลยนะครับผมมันจะมีบอกเลยว่าอาชีพแต่ละอาชีพเนี่ย median income เนี่ยประมาณเท่าไหร่ Okay, thank you very much. I think that's it. That's all the questions we have. But if I have more questions, because there's some students that they watch on YouTube or they come back and watch, they will leave a comment and then I'll reach you if I have any more questions regarding that the one that I cannot answer them. Yeah, awesome. So if you are still listening and if you are interested in applying, we're going to work with ISGuy to give some people some application review waivers. It's not for everybody, so please reach out to ISGuy for more information. ก็ตรงนี้นะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครสนใจไปเรียนที่ VCC นะครับก็สามารถทักต้นมาได้ที่ Line ISGuy หรือว่าสามารถก็จะมีต้นกับแม่ลีมีน้องปายเนี่ยคอยมอนิเตอร์อยู่นะครับผมก็สามารถติดตามต้นได้ใน Facebook Instagram TikTok นะครับผมก็สามารถ message ต้นมาได้เลยแล้วก็ใน Line ด้วย Line จะเป็นช่องทางติดต่อหลักนะครับนักเรียนที่สมัครผ่านต้นนะครับผมแบบ5ท่านแรก ที่ VCC นะครับผมก็เขาจะให้ waiver ตัว application fees นะครับก็คือไม่ต้องจ่ายตัว application fees เลยหรือว่าถ้านักเรียนคนไหนเนี่ยสนใจสถาบันอื่นที่ไม่ใช่ VCC เนี่ยก็สามารถติดต่อมาหาต้นได้เช่นเดียวกันนะครับผมลองมาคุยกันก่อนว่าโอเคโปรไฟล์เราเป็นแบบไหนเราอยากเรียนประมาณไหนนะครับผมก็เดี๋ยวต้นจะได้ลองทำ study plan ให้ว่าเราเส้นทางการไปแคนาดาของเราเนี่ยจะต้องเดินทางไปยังไงนะครับผมก็วันนี้ต้นก็ขอบคุณเวลาทุกคนมากนะครับผมต้องขอบคุณso Angela, I thank you for having spare time with me to do the webinar thing, and it's really helpful. No, thank you very much. You translated well, even though I don't understand that. Thank you very much. Thank you, everybody. Bye bye, Angela. Bye bye.